Где вы видели такое, чтобы на родном карачаевском языке было написано: «Ичме тютюн дейме санга! Ичме тютюн, не кури», говорит, вот. Посмотрите, «Ичме тютюн дейме, джашла, къызла». Эшитмедим демегиз. Мен билеме, къызла ичмейле, джашла анда-санда ичиб къоялла, азчыкъ-азчыкъ. Ту, машалла, Учкекен элибизге. Ой, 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 Сарубек. Омакъ, хар зат омакъ. Бир къыз айтды. Биберт, ма бу джаныуаргъа къарачайча къалай айтайыкъ? Къарачайча. Сарубек. Сарубек, а, Сарубек, крокодил.